ma faamemelo i ai lana tautua a o soifua. A maea lea, na lagomau ai lea i lona oliolisaga tumau i lona aiga i Vaialofa i Faleula lava. Talofa e, e ua mumutu vanu ma le ala o le la. Ua le sua foi le vai sa fai ma faaola totoga mo i matou i aso vevela. Ua gautila le lafolau o le vaa sa ou tiu ai o gasami loloto. E le tai e, ua sua o oo. E le galue, ua le fati sisina, a ua fati toto ina ua faia oe le tamā sa tu i Matagiolo. Afai ae mou atu i le tino, e le galo lava oe i loto ma agaga, auā sa fai oe ma lau pola o le faiva o taitatau. A o se tunuma foi na momoe i ai au o le sasaga, pe a tapula ou faiva faale-talalelei. O oe foi o le punavai, sa samo ia ai le utuga tau faafuaga lalovaoa. O e sa tulituli matagau so latou ai, auā se manuia o aiga ma Samoa. O oe foi na fai ma fetu pupula e taitaiala ma taifolau i le aiga. O upu a le atunuu, o le maliu ma le oti o le ala lea i le fau. Ae o le talitonuga maumaututu o le au kerisiano faatuatua, o le oti o lo tatou faitotoa lea i le nuu moni ma le ola e faavavau. Le auauna lelei e, ulufale atu ia i le matagofie o lou alii. Sainia lenei faasalalauga e Tusitala Livi Tavae, Aiolupo Vaialofa Tavae, Tuumaialu Eperu Laiseni, Tusitala Maifea-ata, Suemalo Mulivai Gaseata Aso, Leatupule Mika Solamalemalo Asa, Rebecca Sipoima Lealiiee, Tiana Taele, le tinā loto faavauvau o le atufale Lagolasi Tavae ma le fanau ma le aiga potopoto. He faasalalauga o le tuumalo o Tafa'iufi Lolomatauama Maliko Tavae. O le potala o Samoa, o le eleele e le malie i vai. O le maa e faafua i galu, e iloa ai le vaeluaga o le tai. Ua o Samoa o le niutu'i, o le vaalava e faaufigatā, o le sami loloto e le soona fagota sagolegole i ai se tautai. Tulou, tulou, tulouna ia. Tulouna ia le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma o latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tulouna le paia i Taitai o Ekalesia, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o talafaauto i tafa uma o Samoa e nonomanu aua Samoa. Tulou, tulou, tulou lava. Ae matou te faapoipoi lili'a e pei o le fetalaiga i le alofisa o le tupu, a o ala le mafuaalii i lau faasausauga tapuai Samoa, auā o oe o le fala talatala mai le oneone sa o le Tuimanua seia suni i tini i tupua ma maota na tauilo ai manu o Malo. Ae matou te faasilasila atu i le ava ma le faaaloalo tele le valaau paia a le Atua i Lona finagalo ma Lana pule faitoatasi, le tuua o le Malo e lo matou uso, a o le tuagane pele, le tama, le afioga ia Tafa'iufi Lolomatauama Maliko Tavae. Le tuua o le Malo e lo matou tama, le uso, a o le tuagane pele, le afioga ia Tafa'iufi Lolomatauama Maliko Tavae. O le ua malolo manumalo mai le tofi o le tiakono toeaina na seei ai auā le Matagaluega a Malua i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa. O le foi sa filifilia e tautua ma avea ma pule aoga i laumua eseese o aoga a le Malo. O lea ua sulu lana pelu, ua ae foi i le lagi le faatamasoaliiga mai le fafao fita ma toatugā o le tino ma le olaga nei. A o tautua ai mo le aiga, nuu, le Malo, aemaise o le Ekalesia, auā le Atua ma Lona finagalo. Ua pogisā i nei le nuu, Auā ua to le timu, tafea le tauofe i Fogaa, auā le Malietoa o le Tapaau Faasisina. O le to lava foi lea o le timu ma le tafea o le tauofe i Vaialofa ma Paepaetuitui, auā i laua o Tama Toe Taufanua ia Telea ma Loau. Ua lagia ai nei foi Faleula ma Tootooamea e susu ai alo o le Malietoa ia Seupule, Nuuialii ma Taogaga. O le lagi foi lea auā Utumoa e afifio ai Maopu ia Niulevaea ma Tuimaugapo. Tulouna foi le usuia o le fono, auā le tapunuu ia Leatufale ma Motunuu ma le tagata fou. O le usuia lava foi lea o le fono i le mamalu o le faletolu. Ua gauolosa ai nei foi Satuala o le aiga faalagilagi. O le lagia lava lea o Tapulaia ma Matailiili, auā le afifio o Aiono ma le Aupepe. Tulouna le lagia o Fogalepolo, Mutiatai ma Fatusama, e afifio ai le Maopu o Nafanua, le Tapaau Faasisina ma le Taauso. Tulouna foi le usuia o le fono i Malaetia ma Faleseu, e alaalatai ai Ape ma le matua ia Tauauvea, a o se usugafono foi i le Falefitu ma lou fale Fasitoo. Tulou, tulou, tulouna lava. Ona toe sauniga o le amatalia i le Aso Lulu, aso 3 o Aukuso, i lona sauniga faaleaiga i le itula e 3 i le afiafi i le Malumalu EFKS i Faleula. A maea lona sauniga faaleaiga, ona mapu atu lea o lona sa i lona aiga i Vaialofa mo leoleoga o le po ma tofa ai. O le itula e 10 i le taeao o le Aso Tofi 4 o Aukuso, o le a fai ai lona sauniga taumavae i le Malumalu EFKS i Faleula. O lana Ekalesia sa apelepelea, faasasago ma faamemelo i ai lana tautua a o soifua. A maea lea, na lagomau ai lea i lona oliolisaga tumau i lona aiga i Vaialofa i Faleula lava. Talofa e, e ua mumutu vanu ma le ala o le la. Ua le sua foi le vai sa fai ma faaola totoga mo i matou i aso vevela. Ua gautila le lafolau o le vaa sa ou tiu ai o gasami loloto. E le tai e, ua sua oo. E le galue, Ua le fati sisina a ua fati toto ina ua faia oe le tamā Sa Tui Matagiolo. Afai ae mou atu i le tino, e le galo lava oe i loto ma agaga, auā sa fai oe ma lau pola o le faiva o tai tatau. A o se tunuma foi na momoe i ai au o le sasaga, pe a tapula ou faiva faale-talalelei. O oe foi o le punavai, sa samo ia ai le utuga tau faafuaga lalovaoa. O e sa tulituli matagau so latou ai, auā se manuia o aiga ma Samoa. O oe foi na fai ma fetu pupula e taitaiala ma taifolau i le aiga. O upu a le atunuu, o le maliu ma le oti o le ala lea i le fau. Ae o le talitonuga maumaututu o le au kerisiano faatuatua, o le oti o lo tatou faitotoa lea i le nuu moni ma le ola e faavavau. Le auauna lelei e ulufale atu ia i le matagofie o lou alii. Sainia lenei faasalalauga e Tusitala Livi Tavae, Aiolupo Vaialofa Tavae, Tuumaialu Eperu Laiseni, Tusitala Maifea-ata, Suemalo Mulivai Gaseata Aso, Leatupule Mika Solamalemalo Asa, Rebecca Sipoima Lealiiee, Tiana Taele, le tinā loto faavauvau o le atufale Lagolasi Tavae, ma le fanau ma le aiga potopoto. Ave o vae ia He femoe i lau feau O lou alofa ua naunau He auauna atu ia te oe Ia e talia Atoa ia fai mo oe e faavavau. O lou alofa ua naunau. E auauna atu ia te oe, ia e talia Atoa ia fai mo oe e faavavau. Spend more time at home with family and friends and make it special. Whatever the occasion, no one has better catering and party supplies like SOS. Our spacious showroom makes shopping easy. We have it all.